Azul. Tadwilt Tamurt deg isallen n ddurt-agi-ni tesdukkel-awen-id xemsa n les reportages. Amezwaru ad d-yawi ɣef ass agraɣlan n tlelli n tɣamsa. Syin akkin ad nruḥet ar ssuq n Buzgan, ssuq n Ttlata i mazal yeṭṭef deg umkan-is, ɣas akken beddlen-as rebɛa imekwan. Mbeɛd aya ad nruḥet ɣer rebɛa tɣiwanin i d-izgan rrif n lebḥer, i d-isfayden s isenfaren n unegmu akken ad qablent tallit unebdu. Mbeɛd aya ad nwalit yiwet l'exposition neɣ yiwet temzikkent i ixeddem yiwen umezdaɣ n tama n Buzgan i d-ittawin ɣef leḥwayeǧ tiqdimin neɣ tiqburin. I taggara ad nwalit Atergan, ttṣawer n Atergan di leɛli n Ǧerǧer i d-isfaydin s snat lemɛawnat n ugraw aɣerfan n lwilaya neɣ l'APW, mbeɛd mi yerza ɣur-sent uselway-ines. Qqimet-d yid-neɣ ihi ass n letnin akken twulfem, mbeɛd aɣmis n tmeddit, akken ad d-twalim ttṣawer n tmurt n Leqbayel d leqdic n tarwa-ines.